nungadile hoko tua sirokat niton diki naboy mga juro haki tung sorang ngau hasia molosai rapau do hoto mau lihat tema itu saliling ningoluki audo hoto marjadiang dingoluki tukola kodo cintaki nau mau sebe itu para nang tapuduni os marohau hasiaku di holong dahule honi sia tulus di rohaki di ramot Tuhan mah holong tai Aulia tema Tuhan nungadile hoko tuan sirokap niton diki naboy mga juro haki sonang ngau hasia molosai rapau do hoto mau lihat tema itu saliling ningoluki audo hoto marjadiang dingoluki tukola kodo cintaki dan nau mau sebe itu para nau tapuduri. Temu-temu nami madi haruroni anak nani dohot parumen nami nau mudak sian jor itu ataman jalo masuk perbagaconi membartusi naik temu-temu nami musik tata mutu muda jujur ga kayuton penarigon munduran non songoni dero Asyik pita? Gabe. jadi Benar tu lupa nafsiat deh. kita nama rasulton padahal kita menunggu permenteran bunga siap musik Amin kamu
ulat na may pagpapay upacara kemerdekaan nasional nasa setiap kita presiden keluarga sila sinarobot, keluarga lagi jalo di luar biasa juga di harusnya jo jadi oke untuk semua pengas panganan gue pasata mi dengan sekian roman mamu paham na dua siang gitu sono rasan mo nasiga na di batas ko na untuk sosialis panganan gue terpasang natin ba paham na dua pati mo kita tamat Ito doon. Gawa mo nun. Oo, no. dan itu mah So, ano? Inaulat niya ba? Praktike. Ano, dari sini Alay mo na ako. Namalay ko. Lumang. ay mengubah gitara untuk Si Baka nagsinkado. rombongan fungsi saya positif itu udah-udatan naik berbau acara kasih di dalam ketika mana cuma terus kita kan Met, anak Balikan ko na ako na. orang Muna natin namin sulaman. Muna pulang namin gusto ko. Makiulang namin di ako sa Ito ang pinota. Paano kita sa lubong sa boyo? Alayan lang doon sa mga pangalan sa Pinay. Idea daw po si. Kita! Pulang sibol! Jadi lah. Asa halos mata. Ijo kontay ka raw umunot. Doon at kamululan namin. Ganun ka. Aku ya pernah tu hutan dia tu. Ini masalah ni. Doon at kamululan namin. Tara hula-hula. Mulai isang... Gabi naman gabi. Musik pa naman mo. mari Mulai ba isang sarong puting? Solo. Boylo. Satu mo na pang-jong-jong manang na pinabakit sa mga tabi. Hula-hula namin. Jadi natapigirin ko suara ni awan burukna dinalaho manjakon di rorota alalapando di hananaon dinalaroha isongma
nama mulu kami 5 naman jalo tulang godang simbolon. Sudah. Sampingna dus dirwata duate. Isang diama mulai sa hula-hula bonaniari sa hula-hula na poso na mabuhay ingana mahita. Buhama solingan di Mering Jaway. Oh, iyo. Asa boy do teratu ron na sila nung mandapoto kita. Unang marami sopit. Alalapang do ingana nung boy do ita sampai dusa. Oh. Boleh tema. Lah, sari dari Andai, boleh dipalua satu linggo mi. Natawi itulah jangan mengahak. Boleh dipaskolan dan jam depanin na tigo. Patigo tak kamu tido. Dalam lebat dia nak pulang dah. Natawi dia mau kau dulu nabi. Jadi, kaboy. Dari makatay may tatulak. Dari dihita ng mga marangi. Asa tapalustahi. Tuhita ng mga marangi asa tapalustahi. Ano yung siguro Tommy? Dari sorry mga dos makawakate. Ako ito makatay tulak. Lalaro ka boy ka. Mauli ate mali duwarta, paruhason manihita sa luta na naulam ako. Akada namin ni Bastikyon, tupan ako kamoy na muna, ima diapahan ni Nabolagon, pamiyaman niya ng pamiyaman ni Boho. Sila ni ito lang ng namalipuni ko buhami kapunyuhong. Ala adong nung maksud ni Day Nangon, ima iboto muna, manang nabaho muna. Nasa nami, dan namamuka mata kami na sulibuho. Alay Panginoon namin, ito amon sa luho na karajan ni hula-hula namin. Asa ang giyak makakarajan namin. Magtanggiyak kamu ito mata de bata. Ditambay de bata di kami pangabahan ni Ngolo. Lumowi makakarajan namin. Akahosa ni anak, dohosa ni buho. Alanido kakarajan namin upajojok kami, amo di kami pangarajan palang namulahon. Nang napajolok ko kami akan namin papuliyuho. Asa taga ko kamu kami kinakon. Asa dos tayo namin. Di kami sa doon na namahamahan gini. Lumobil ma, di akan namang tatanak, di kami sa doon na pinapang ni namuna ula-ula namin. Sa niya katulak pajojok kami ang mujison naman. Dangalan niya dong nagkasa namin. Alay patupahot sa mga Mangido sumba kami. Mangido tangiyak kami tuwa muna kami sa ula-ula namin. Iyo ba nang patujok kami ang mga kasa namin. Diapahan na bulahon, di dolo di dabo si Bagay Diktuan namin. Alam niya kasa namin. Gusto niya pa ng diawa namin. Bawa mga lupiya mo sa doon na kasa niya ula-ula namin. Asa matangiyang mamuto mata de bata. Asa dapat ang korda, dapat ang bulamo kami. Dapat ang hoha, dapat ang sinamot. Anong lupiya katikina kasa namin. Pataton namin gawa ka ng muli. Ulo di Bastik yun, nakala dito mo, nibihata namin man, nabantok ka muna. Las mga maganda rosa, gabi mga danawas na namin. Jadi mau lihat di Tuhan Pak Kurasan pinitasan lungatak kasta bigi hatani amang borutkah di haroronta di Bikyo. Ada orang sebuah lusi kan memang lusi di biasa. Gabi loh. Kama do pasangapon akka namarhamarangi siya laulau sadalion hula-hula hita. Jadi tuamang guru nami na di jauhang kuno main isi manuay. Santabi majoro ala namin. Tulang namin si Bolon. Ya. Tapos mangyong pa tulang namin si Hotang. Ya. Tulang namin mo nangyari si Laban. Muna tulang manalo doon si Dohot. Manalo ni Kumadoro. Mangyong pa tulang namin sa tulang na Ohot si Damutan. Dohot ang kahulalo ng Poso.
Pangalan pangguni namin naman bakanggi si Tamba Dohot Manalo. Oke, Mak. Dohot Nakon Dohot Ma Street Pasaribu. Jadi ala gudang do hula-hulai napakom mo jawa de. Ala gudang do kita hula-hula habe na di jo. Inaroak kumardos niro wahida mangalus. Uli ang mikropono. Naulima, nilalagawa. Sana suara maita. Amuna mapasahaton. Hata nauli, hata nadenggat. Usiraja di Parabang Purota. Maulate. Jadi sungi masahara meta. Maulian. Ulat senari. Anggo tomak maju ang penghormatan ni kubain. Las honahata piaw itu yang kamulan penghormatan ni Jen. Jadi lagi di honahata. Oh, dari itu lah. Penghormati do tita sini. Nga. Oh, dah. Sabar-sabar kita katut kita. Nanti kita sabi itu. Ala kon datang terus. Unang bilang buku mo rumay. Alam mo anak kung bilang buku oy. Sulit deh. Jadi mulia dia maju Tuhan. Gawe itu lah. Masada hataha. Ini maksud itu lah. Dalam alas rohak magbigay keterangan na ilang munay. Gawe betul lah. Mudaw man dokon ala nasahatan kami nakit singgolon. Kulo taon ngayon penghormatan muna to hula-hula muna sudi ala sitong bonon eksklusif untuk pengalaman lain dari yang lain haring ganon na. Iya betul lah. Itu bisa tafsir na. Lain dari yang lain haring ganon na ini kamu. Gawe betul lah. Ada mah. Alam na masuk noon, kulo tunglas biar ini tatap mo. Tadi leto linggom. Yuri medyo linggom na. Pas anon mangidang-idangi, mula mo siya tinalaki. Pas ang lo sumuni. Oh, dah. Alam ni si Tomboli. Jana ito on layo buju sa lingong marhula-hula. Iya betul lah. Parko ini deh. Jadi rodo hamil fiktion. Gawe betul lah. Kau ngay pagduluhang makatay. Kasi butur ham. Sabar kita lihat kamar. Konsen. Oh, Kau majuali makatay. ikut total Kasi itu. gutur di siya. Oh, lah. Jadi rodo hamil hula-hula muna membuang boras pil. Gawe betul lah. Sama nakahatan nila dua-dua. Pilpot di bahul-bahul pasalongan. Sa pilmaton di hamula sa luhut na jalan luju-luju maaka sinadongan. Betul. Alam ni Karung muna. para musik nami. Gawe memang gawe. Naik masahaton boras pil boras las mirong hahami ni tikyon. Bigyan mo yung kayo na. Musik na hombar kusik. Biar gawe. Sampai kamu nak jawab. 엄마, 땀나. 50배 땀나. 일어나.
mahulang ako. Akatulang natulang tunggu tutakas kami harong lawang na ito kami magalikok kami. Diwak kamu na ito kami akan naniusong ni naniula muna. Imason na ibon niya kay Nata. Pasata mo ito kami akan naniula muna. Ang iya matutumamit na mamaso mata ni bata. Tusaba mo ng mahuwa, saba mo ng mabara, dihuda mo ng mahuwa. Alam mo ito kami akan bawas, siya ka muna. Ima huti-hutinya kay Nata. Kalau kami tulang na tulang kami na bawas kaya na ipasak mo na. Bawas kami-kami na tulang na pinasak mo na to kami. Mahuli ate ma. Dari soal lima katulang. Ada isian dia katulang. Dia orang muda naman na foto kami di Bastikyon. Sa igono kami masomba tuwa muna sa luhuk na rasa ni ulola namin. Ada isang kata niya na tuwa-tuwa na naman doon ang katulang. Raksunda puno niya sa sakop pa niya. Raksunda uhumak katulang si Patupa tangan sa dia. Bolo pa tangan na sumba na marapok kamu sa luhuk na rasa ni ulola namin. Asa magtangyak kamu tuwa mata di bata. Gusto ko ni pinanda ako nabi ang kada namin. Las magwapo naman dyan sa sinubote namin ito lang. Mahuli ate. Amak pa mo si nabi. Naing manok to mami do. Asa di ulang namin. Ala ni bay madyo ni nabi amang kondang mula-mula. Mahuli abang mahuli. Gani mereka mulia bingon na mula-mula. Mangido kami ang kamang sa mereka mulia bingon na somba. Masomba tu mata de bata. Masomba tu sirada di ula-ula namin. Masomba na tuliak na lolo. Hasta porta mamang gondak sombay.
tapi kamu na memang akatulap ko mata di bata. Asa tanga ko kamu ang pagilangan muna. Dapat ako na dapat ang gulamo. Dapat ako at dapat ang kasinamo. Boleh ba siya na kasami. Asa domay asa iwas nita. Mawat sa mga samino pa mga kasami. Ibas ni Kyo na. Sorry betul lagi. Jadi mulia tema raja ni amang boru. Nunga uli rohanami, nunga las rohanami, berbunga-bunga di rekam jari-jari bilangan nama. Adong hakka-hakka ni pamani namanok, didurung si Duma mangihut ora-ora. Betul. Nabuju marhula-hula, nama murai tambah mamor, naso mamorahian tong mamor. Betul. Ima tanyang nami raja ni amang boru, tuna boru tuhamu saluhuk. Gabi betul. Ay mamurami mahamad eh. Gabi betul. Sesama betul dari hukum. Jadi ilas ngiro kaon tuwida hula-hula sa lubot na. Alam naman ni Padua amang buruk tanakin paluinom nila. Nang ilok pasi tuwak, nang ilok pasi es. Mga akan magkainom tasak kumbe made. Sa kumbe made unang ngalong tali na binibingi. Tada ng sinang. Kita tayo hula-hula na isono. Alam nung may sambar-sambayan at kotahita, tamahita, mga pehon, ulos sape, asang diat sape, nga sida na uliak kanadengan, dohok pasu-pasu na tajalo siya Tuhan. Alam ni parmusik nami. Gabi. Alam musik na hong parmusik, nagpasahat doon, ulos sape ha. Romanya bang.
do si tiyo-tiyo dohot hasahatan. Alana si tombol nung dijo amang urutan nung dijo para anak suhut kamu namang bola pandiangan. Tarak masih bisa tawan dokter. Jadi boleh ate katulang. Dipendera muna dihami sa dukna kapagileng muna. Ison nung ngasip punita dumain manotto. Alay ano nakatulang. Manjalo do hita di Beremuna di pabuhon namin. Beretta. Okay. Ini manjalo adat kita no siyan amang buhon namin kasay marmul. Asara kapak do hita no manjalo na sida. Jala bulong dok kita no main ng mga sibanganon. Haday do sibanganon nakatulang. Aday ko mga mahadat anong may tamakam mahadat. So ni masulon namin tumutulang namin. Mauliate mak. Jadi ala lasari elek kamu nak kiparmino. Minum aja kami di Baisan. Gabe. Kita si puli batulang. Amang promosi kami. Gabe. Inahu ay natiyo pinay tu panuhatan. Boy madi ami gudang si tiyo-tiyo panu mudo panuhatan. Amang permisi nami. Ninjalon nami maharoni. Siut tiapang nami namboru nami ito nami. Hombar dulon nami di bagas na tikyon. Hombar tu si. Baindamang mapano muna. Gabe amang. Jose. Kami persilakan. Marnira rupami mara bunga-bunga holoki Iko